Chud yn pandemic, mailiad imidoch siadafis sláinte agus fan y siadafisin a cwtioch o gwynia a gain diddyf clawn y fiachga na mysg. Hannig yd clinican NHS agus fion ffrifitioch dŵnig edd y chwycw blatioch yn y gyblin 2000 fichyd, dy lyn bachgian y virus. Sio anabel chilinian, leis y darna addys sy'n tre my fwy y pandemic edd siadafisin sláinte fod noch. Fa Cael, Sianita dda Carlina y tua, riaf y giwri tiawboch. Hors i hen agos yn nynnych gyffiachyn, ach ydy hyraf i'ch lo, agos rhaunichad IVF fiachyn. Hwyl y dynia y giri tiawlog ar yn dwy nad yna, agos gyffyrista. Agos fai carnion ac fi y brin cod yr i doctorin, agos fi y dolgan eringin slansia erachon, cynnelig yma romansac. Ach ha Cael ta'n golgaridaf gynnwad i IVF gynfail trofias yn y pandemic. Mae'r horig ydy sy'n ha balwch bag ac yn ys, asar, y rwgwg fwy hyn bag yn ys siach gynny'n. Ach aban mae'r sy'n y fa gan y chwl y bod yn och. Sy riach gynnytio gwn clinicyn sy yblyn 2000 fichyd, fan hafinion mwstog osgol a dwle y rysg. Sy aim gwylich garidaf y fa sio dy gynnyd yr o'n hwafas cwtym co yw. Gyda bwyn yn Carenish yn model chodwas y gosgol clinic yn y halape, ha rawsach y gysialtyn bwau sy'n nhw'n iadau. Our survey showed the devastating reality of the delays, especially to testing and treatment, pre-fertility provision being given. So therefore, if you needed further investigations and staff had still been redeployed at that point, there was definitely backlogs in the system, which obviously prevents patients from reaching the tertiary fertility centre. Another area also was anyone awaiting donor treatment, because basically any donors being able to go into the centre had all been put on hold. Na de gosgol na clinicyn, bwryn ta gynnu yn proses y horsachog ag yn nid ag i roed re, ach mae nal bwalchoch bwa i hort ag chos sarafachol sy'n figet a chwt. Time is of the essence, hai na siar, mae bys dwi gachlach nŵr a hawn na soige, ha chance na siar acet, so mae haw ticket to coig, aget y gianw a hiet round dy IVF acet, ha 40% chance acet y fi sarafachal, ach nŵr a haw 40, ha sy'n y twtrim gwy 30%, so legach blina ha yn chance acet y dolsius. Yng Nghymys di siarafysyn ole, chadiach cws mael y chwyd yn y siarafysyn sy, ach ys yn proses a hach o môr yn iesio madri unie, fod na mias yn sy y fad yn hawdd bwy ai fod y cwt ys yn unie hast. Annabel Niciliniain, BBC Alba, Glasgow.